Dyekalli ma in ia iye-ni, dog gangwu ma in ia iye-ni, dog kaka ma in ia iye-ni, dog ker ma in ia iye-ni, gang cukul ma i gangwu, ma i dog kakani, ma i cere ma in ia iye, Lurok lwongo cere ni caro. Jo ma i Acholi mito aroca. Jo ma i Acholi mito aroca. Dok bene myero inge ni jo mukene tye mapol ma gutegi giloyo an bene adiro ki mwaka ba. Nen calo cwec aye Lubanga oketo cwinye ka cweyone, pien ka awaco mwaka acel pe aromo. Ka apenyo nino ducu ci dano weko mwaka apar, mwaka pa latin ma nongo tye ki mwaka apar ki i ngeye aye waco ni mwakane eni ento an pe abedo janeno jami wi lobo. Pe angeyo kacokke mo ma otimme i Acholi ma an dong angeyo koma nyo ma dong awinyo ka giwaco wa i wang oo, wa i teca, wa i ot nyo kicoyo i buk mo ni Acholi obedo ki kit kacokke ma wabedo kwede i pong dwongo tung mwaka mukato-ni ma watye ka wot kwede muweko wao kany tye mucwine-ni kacokke eni kit kacokke man aye ma wabedo. Abedo i kacokke mapol adada. An bene ngat ma obedo i wi bye. Abedo i kacokke ma ka ibino kit i eni ka koni dong ia ci iwaco ni a dong iwekowa kuman kacokke ma abedo iye. Abedo i kacokke ma kiwaco ni pii pii mo kacokke ma abedo iye. Abedo i kacokke ni kiloko lok ni gedo cukul cukul moni obalo myero kiweng mon gucit ka nyaro lum me keto i wi ot. Abedo i kacokke ni bene wi ot ma dong obalo myero kiroci. Ot ma nongo pe wan wan myero wagedi litinowa dong cito ka mabor adada. Abedo i kacokke mapol ata. Ento kacokke ma waco ni tut, gin gilwongo ni tut, tut ocek woko adada, dong pe tye ka rem adada. Ngo ma myero kitim i kom tut? Myero kikony loko kibiye o, ci iwinyo bene, iwinyo, iwinyo wer me a naka ki i kori i kom matut tye i latin tyeni. Timme. Acwele ma yam naka co dano ma pe ngeyo leb, ma cwero leb acwele oa naka ki ki tung jone kilwongo ni ngo? Lutuku. Gang ki moro tye i dye got yam ki bot gang ma tye kany ma oringo aye lawiye owil nying gangi. Tye ka wot ki tyene, oo i cawa-ni en-ni, en dano tye ka lok-ki, oo i gang, gang pa jo cwa mo kany. Kec oneko, oruk oneko, ci onongo en pwod ma latin orye-ni. Ci okwanyo tyene aryo oyengo kit obedo ko piny, mito mwodo, mito mwodo, onyo onongo ogwanna i poto, ci oyenyo opiro yat ma doge ma doge bit, okwinyo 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 ci okwanyo acel, omwodo tyeko dok okwinyo okwanyo me aryo, onyo layata. Nyo jang bel en ma yam jang bel ma ginyamo mamit, kom cii ki oliwa ki wun dong wutye ki oliwa kany, kom cii, oliwa, lawi ayaba, gilwongo ni jang bel kuman. Acwele ma yam eno-ni, ka inongo dano ma kite ni goro, ii yom ipwoyo Lubanga adada ni ki i kin poti pa dano lugweng ma i cwa-ni, Lubanga ocwalo ni, Cwec ma mege-ni in aye ikony wek pe oto. Twon gum madit adada i cik acoli, twon gum madit ma in iwaco ni in icito an aye acito woko kutongo, pingo iwaco ni acito ka tongo ni kutongo nining? An icito kutongo kutongo o icito ka tongo ni ee aa ka tongo dong pe o kombeddi pud bor wacit gang. Gicwalo dano ma pe ingeyo bene cwalo leb acwala acwala-ni, cwalo gang, gwokke, gimiyo kabuto, kwon malyet. Gweno kok me acel en anwoyo me aryo dong ni kwon malyet ki tek malyet tye tayari. Coyo gweno dong ni rat bin dong. Ci dong kinyuto kikwanyo dano camo woko. Ci kwany jang waco ni, Cit kwany gudi-ni ma an awok ki iye-ni, ma cito ngolo yo ma a ki i Rwamatidi cito Ramokoro-ni. Wan in ilub gudi-ni keken, inongo gudi madit mungolle kuman, dok i cingi tung lacuc ci inongo centra, ingolo wi kulu ci inongo centra, ci dok ingolo i cingi tung lacam. Woti! Pe ingak tungi, pe ingak tungi. Ngat awobi te got ma nongo ker mapol ma nongo gen mapol piny ki kenyo kinyutti yo. Kombeddi ni acel ma an angeyo ni tye ma twal pa tongo. Ka pe timme kany ci wun wun kara wun malaika keken aye dong tye kany. Gin wan wuyenyo malaika i ot lega ni kara malaika dong tye kany aye dong. Acel ma kombeddi ni ka twa kono onongo ma in ibedo i kor lubanga acel keken ka mwodone, ka komi gum, ka komi gum ci io i nyim LC1, ka komi gum io i nyim LC1. Ka dong komi pe gum in dong ingeyo gin ate wacone. Ma nyuto ni gum ma Lubanga ocwalo boti ni iryemo woko. Gum ma Lubanga ocwalo boti. Gin ma cen yam timo-ni onongo pwony ma Yecu owaco ni gibipenyi ki malo, ci giwacci ni, Ceng ca an adwongo doggola ni pe iyabo. Oryo pi oneka, alego in pe imina. Yecu owaco ni en in dong ipenyo in. Wun wukwako ki i Baibul wai? Jopwony wubedo paderegi nyo lupwonye dini, dini pa mwolo ka kwanga pwonyowu kwede wai? Ni aringo ma onongo oto tye ka ryema, iryemo igenga woko pe adonyo. Man aparo ni Yecu lalar, awene ma yo ganga ni ipo Lacudan mo ma yam obino i potoni ci wuto goyo dok oneko nyo icwalo i nyim LC kipilo kicwalo kitweyo ki gumi po ma opo niang nino en ma itimo ni itimo i kome. Acwel ma kombeddi dong ryemo gum woko, acwel ma yam Eno ni twon gum madit adada. Penye ki i cwinyi ka in pud iromo timo eno-ni. Acel ma yam tye ma bicito ka tic wek bipenyo pi ladit mo ma yam onongo cito Soroti ka ma dano cito ki tung kany nyo dano woto ki tyengi. Ci ocito woko wa gang ma onongo babana ma babana abipenyo jo pa dibe gire. Dano gukato wa i pa dibe abiwacigi bene gimiye. Cuk kit enoni onongo i yo penyo yo pe pe onongo tye ka cam penyo yo but aa gin dong pe cito cwalo gang ocamo ka dong kinyuto yo ma ocito gubedo larem matwal gin ma gubedo ryemo gum ryemo gum latin wa pud tye ki tic kome lok acel tye ki lok me kwo. Tye ki tic madit adada. I wi lobo kunu, kitye ka kwano te cik pa Acwele. An bene akwano digirina me aryo, akwano mato pwod, acoyo karatac i lok me mato pwod kit ma Acwele mato pwod kwede, me ribo kin dano, me dwoko kiniga piny, kit ma Acwele dwoko wi dano piny kwede, kit ma kiriyo tal kwede. Kombeddi ni an dong kong aneka guyon pe abineko wek iket me nongo tong mo tima aneki. Wun gin lapacwa, lupacwa cito twa i pa tong kal, otte mo pe cung, otte mo pe obicung. Mac cuc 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 dere weng. Cuc, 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 cuc. Tye ryeko pud ki bene kiyako niang pud muromo. Gin aye yako. Acel ma yam pe timo gin ma kit ladit Rwot pe timo, in ingeyo gin ma awaco-ni. Acoli, an aneko akuyon, kiyenyo an. Ina wun neko akuyon, kun ki bicung i ngeta kong. Anyut kit an adongi kwede, in aye kong acoli kong. Jali larema wa con, ineno wai? Ler dok oto ka tum. Iwilo ka timo ki tong gweno, opipiny okayo dege. Ka koro ming muwek an amed jal an ki dogi dano nani. Lucwa yenyo ki i pa tongo kal, dano ma pongo bur ki te oyot pongo bur ni an pe gigwela. Itye winyo ne man? Meno ber penyo. Meno gin ma cwiny timo, ento pe gicito gigulu dero, pe giwango, pe giyako gin mo woko kulu, cwiny pe timo eno. Cwiny ma yam. Twero ma i kare ma ka gin mono kilwongo ni kare me glory, kare me kuc, kare me woro, kare me deyo pa Acholi, kare me lurok neno Acholi keken ci waco man Acholi ci bilwori woko pe ni pien in idit, bilwori ni pien in pe jami me tuko. Acholi ka winyo waco ee lukwat niang ka timo. Acholi ma yam pe bene lobe pe ngolo i wi lakwat yamo mo ni ebino ka mayo ngom i Acholi. Pe bene luloko myero pe giloko pien bedo dano ni ngat mo obino ci bedo lanyenye i ngom pa Acholi. Pe timme. Pe timme Acholi ma yam. Pe timme kono bedo wan pe oleko ni timme. Gin wan oleko ni bitimme i anyim i dwogo pa Yecu ento gin wan ongeyo ni bitimme ento ni lakwat dyang bino. Naka kor mudong ma nyerowa ni Kwaro dyang pe ringo doko ni bed ibed ni nyanyi lobo ngom acwele ni ngome dong mege nongo acwel ma woro oranga itwero oro gire. Meno acwele macon. I lok me kwan, pien ducu ambassador Olaro Toro owaco en ikweyo wiwa an atir ki i kore. Acholi yam laro namba acel ki Buganda nongo kilwongo ni Acholi District, Buganda aye onongo kibaro iye aryo, East Mengo ki West Mengo. Gin ilaro gin itiko bedo namba acel ka ka i leb pa jo ma timo sports kilwongo kome ni camera finish. Ka ineno ki wangi ci pe ingeyo anga ma oloyo. Ci winyo man. Nyo tyen Acholi loyo dito Buganda loyo tyen Acholi loyo ci ilaro namba aryo, namba aryo ma gin laro ni pwod waco namba abic pien nongo kingi lac adada. Nongo kanya myero aryo namba aryo obed iye ni ngati peke, kanya myero namba adek ki namba angwen obed iye ni ngati mo peke gin dong bino ci dong pi lworo arii dong inongo gin namba aryo ento gin namba abic tye ka lucen. Lok me kwan, lok me tera. Ka wubedo ma wun jo mutii woko, wun jo mungeyo tii woko, ka wucako tudo mo, ci wek anga ma bedo lakan-ni? Me jalo okelo in ni pe kibolo ki jalo okelo in ibibedo lakan-ni ba? Okelo dong kare ango? Lacone. Pingo? Cwiny lworo kwo. Ka iwaco ni akuyo akuyo olweny olweny i te club ka yane. Pe kong akwero, awaco ni, Ngo mugamo akuyo ni owang olweny? Pien angeyo ni acwele romo lweny nongo, eno ni pe twere. Ento ka iwaco ni akuyo okwalo ciling, awaco ni, Aa, acako kong ki aa. Yako jodonyo cwiny malyel ka nongo okwalo. Maybe acwele kit onongo dano woro kacel kwede. Acwele ma pe gituko, acwele ma genne, acwele ma ki i lok me kwan. Kwo makerere, kwo i haya, kwo i praimari, ambasada olaro dunu ki wa i wi lobo. Ocako ki tung ocwire kany, kumanne bo, ocako ki i taun ki tyene nono. Wan myero wawoto ki tyenwa nono naka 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 i kilaci abiro. Amito rukowa ma wan wabino ka pyem wer kany, waloyo me cito Kampala ka dong omyero wa pi wer. Ki i cukul caro, ki i cukul town. Ento nongo inongo ket cwiny tye i ot lum, tye i ngo, ento nongo tamgi tek. Lok me kwo ma nongo awaco ni, Cwiny tek bal otimme kit eno-ni, iyenyo ngat ma nongo weko pig wangi bene ony marom aroma kit pig wangi oonyo. Ento tekke ladit me gang acel oa dong obino, kare ma yam dano bino ki dog gang, en bino i gang awora Kuyon. Obato, An mere, meno anga? Lwongo nyinge. An Petero. An atimo bal aneki, atimo bal aneki. Wutye winyo man? Lubanga nyo latin ma i doggolawa ye bino, pien ngat mo obineko dano madit pe. Winyo man wai? Kiyenyo oluma ki gangwa iye, dano ma dong dit, kare dong okato. En bino tingo cinge ki i wang kai, pe lwongo i dyekal, pien ojago dong tye. An aye an aneki, atimo bal aneki. Juko wode gibed piny. Lubalo dong bene dong owinyo ni Petero obino, oye balle. Lok namba acel meno bicwalo wacwala ki paco weng ngatu mo dong pe oting bal gwok tong kwene i agura i ot. Babana ma dong obino kany-ni ringo bot lurit kwo i dog ker acel ducu, lukaka ma ot odi ma lurit kwo kingeyogi. Ringo bot Rwot kany, Rwot dong waco ki lurit kwo ma mege ma ni, Ee, iwiny dong lok pa jo-ni. Lukwo dong ringone i kin jo kaka ma megwa ki kaka pa cwa. Wek inongo balle obedo ngo? Bal ma atimo me akaka welle tye. Bal mere ma onongo atamo ni ngat an aneno tic amako ki dako na oringo mo ni akuyot kun nongo pe akuyot kom ki dit mere rom aroma. Meno bene welle tye. Bal ma an aoro akuyot ni in ba icit pa jone icit ka ma gin munyo ibin ci labwor ongwelo akuyot nok i yo. Welle tye. Lwongo bene ni tobok. Aoro en pien dano ma genne tye ka pwonye kit ma kigwoko paco kwede ki gum marac labwor owelo en o. Meno an aculo kwor, kilwongo ni tobok. Ci dano bedo piny, giculo kwor, gimako pwod. Yam giculo ki dano, dano ma cako bong, ma pud wok nongo yenge yenge ni an en, an en, an en, en aye nyako nongo. Aye giculo ki kwor yam. Ci ka inen ryeko pa Acholi, pe inen kong. Ka dong kikwanyo lamera, ye kikelo pacwa, pi wod pacwa ma an aneko. Kimiyo ominne mo me doggolagi. Ominne ca nywalo latin ma nongo pe latinne, lanywal latin akuyot ma kineko. Meno gin ma cwere waco eno, ot pa kuyot pe to. Latin eni, ominne ca wek wek kite marac, bedo mere calo kom gwok aye. Ento latin-ni pe mege latin akuyot. Ngom ma kuyon ki dyang kuyon mono tye latin aye obine. Pien in ma inywalo ni inywalo i wi ngo? I wi akuyon. Dong kadi kiniga dong tye nining? Lupacwa kelone dong deng lupatongo kal nining? Latin nya jo patongo kal dong tye ka nywalo awobe, tye ka nywalo anyira i gangwu. Dok pud degge. Pien in opig wangi wa ka dong otimmeo. Pien wan bene dong wod kewa tye kunnu, ka an abino ka limo keya, dok pud inena, pe nekke. Ci ma Lubanga aye okwero bot Acholi, ma gin aye otamo nyo nyo dong orwatte arwata, ento kinen kit jami ma kit eno-ni. Pien Acholi ma yam pe dok kwan otyeko gin ma kwano, Acholi ma an aneno, Acholi ma litino ma ginywalo ki paco weng pe latin pa dako acel, latin pa dano weng. Yam wan oyeko wi got Alinkwalo, Alinkwalo tye kany, wulwongo bene Alinkwalo ee. Yat Alinkwalo kong yat mo malep rem adada, nongo wan wakono wa malo ka ca, dong bene nongo watamo ni watek adada. Wek lemme ka ca, nongo Alinkwalo bene en nongo cek ma nongo lili ma nongo ineno bene. Ento Alinkwalo bene doki nen pud abedo ka penyo ni, Pingo alinkwalo nongo i wi gweng keken? Abedo ka penyo naka ni ki gang ma peya. Ci jo ma ogamo ni weng gupoto. Naka an atittigi ni alinkwalo yat ma goro ki mac. Twine ni twi wa toyi ocamo nyig yat wongo pien kite ni tek, nyige ni tek. Twi kabedo weng. Ento ka mukene ma en twi iye ni mac oro bene wango, en dong ka mac oro wango dong pe dok to. Ento ka ma obedo gweng gweng-ngi, mac bino ki ka caro kor ka gweng gupu ka mac to woko, pe nongo wango, ineno aling kwako dongo i wi gweng, pien lobbe bene nongo keken. Ento aling kwako ka dong ipoto, ka ipoto ki i wiye, goyo wiyi i kom gweng. Wa ladit ma laco nyo ma mego ka ononge, Owiny, man ka gin kong gin kong yat gidok malo, wukoto ni laco weko kuman pingo? Dong gin tye yayayaya, yaya, oda, bin gumok, bin gumok, wan bene ni yoc, yoc bin bino kuman ni, kilwongi piny ko, wukoto cobo omego nyo cobo wego ko, bino bino bino, yenye na, tingo tyene kit tyeni, in ibongo kany gin pe, mako cingi ni kwik. In bene itye ka timo ngo malo kany? An anikwalo jana atemo celo ne tye piny kit tek cito ka kwane. Yenyi dong ki riddi. Dal ki kayo komi nene dit dit kato dit dit komi. Wungo dit dit royo. Tye kaka mo keken i goyo ci wange ni dek pud kete kene. Dok anongo icito malo, mitte ringo cito gang. Koro pingo otimi ni myero ipot ni tere ca ogoya, atere, atere ogoya. Atere goyi ni pingo? An atye ka cito ka kwanyo ni kwan ma an aneno tye malo. Atere kong kara, atere tye ka cito ni kuman pingo? Mano ci lwit cito kedi i wi odur. Atere naka ne peya ogoyi, man in inongo kwede. Tye larot, in dong inong latin dog macwa mo ci igo ci iwinyo gin ma minne waco ma kombeddi ni. Tek dwene weng iribbe keken in, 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 ci pye pa eh, eh. In tamo ni bwom ni me gono latin ma in igoyo latin ma winyo dong kit ma galo lok kwede man mon ma kombeddi. Naka won gang dong ma kong waci ni man ni eni won latin in ka ni a wun wun olonyo wakke wun cubani wakke ni wutye ni ngoto ka ada ade ade kany latin dong inongo tye ka timo ngo tye ka mato jagi training center kany ade ade kany latin ki mwaka 12 dong a ki gang cito ka myel I nino madongo ki mwaka 12 naka nyako mwaka 12 dok odiko ma ceng tuc ocito dong coo lang adada en dong cito kunu. Yam pe kimiyo acoli. Wan cawa apar ka nino madongo wa a ki pa tongo tongo center me kano dong waringo ka gonyo dyel ka walo dyang ma dong gidwogo ki i rwat. Mwaka 12 mwaka 15. In iri naka wanyam myel i ot kol pa twon mwaka 15 ineno anga ma tye iye. Wan omyero piny onongo watye i cinia dong wadwogo. Itye winyo man? Itye winyo eni? Jami ma dong oballe i Acholi, jami ma yam an pe aneno, pe aneno i Acholi. An ma naka yam twa nyo ka ma awoto iye, pe aneno ka mo keken i Acholi ma i cwir kiti eni inongo mon mon ki kono cinggi tye ka tengo lamola kwe i dye bar, kwe i dye gang, kwe i teng yo, kombeddi dong wun wuneno ka peke kany ni myero adaka abed kany wek anong ka aneno kit gin ma tye. Ka aringo adok cen ko, mego wa ni ka bino kany aringo adok cen pien ni ni rac kany dong loyo twa. Mon ma kom mon, mon ma jo ma deyo gang, mon gideyo gang, dong bene gang cung ka mon tye matek. Lakita bene gang owiny gono tye ni bene nyiye. Koro dakona pe jolo dano gang an peke, ingeyo eni. Ento ka an laworo, an laco laworo, dako weng ni an pe gimita kit enoni. Bene wa ilan apwod wun lok ka jalle. Pien lok lakwanyo dek miyo dano dako pe laco. Gang ma mon aye tye. Bedo lacol ma kombeddi. Lutino awobe bworo eni ma aneno gi eni mapol kany eni, pe pe tye ngat mo i kingi ma pinye ogono karakta. Karakta bene kigoyo naka bongo mo i komi ko. Naka lela pe awinyo gono boda boda ento naka lela be kigoyo ko. Kono ni goyo boda boda yo. Ka an agoyo karora ni aa pa jeng dako ni ye bota apa ni jeng dako aye. Pe gin laming cawa me pit in itye ka gono karora jeng dako ni ye bota ni an pe amito pe amito telo ni pe amito wek wek anen ka iye ka pe iye ci dong pe igo karora. Kec dong ye acwel kome ni cawa nino acel me dwe me acel. Naka nino 31 me dwe me 12, nongo ot pa cwiny weng dong lukec, naka wada bedo i ot kec. Ci owinyo man ne, pien ka wun cam pe i cingwu, an man abedo lakec. Pien ki goro twora ni myero awir awira ki buto ko, kany awir dong pe, wel cam dong goyo mucara nako, ma ni dong awiro man onok, awiro man onok. Da lworo ka wele, ka wel dong bino ka lima da lwor, lewic dong maka. Mogo bene dong mon kano kwon tek welo tye ka bino ki tyene kano kwon no. Acwele kwon me kano kwon no ki tam lok eni. Ki dong jo jo palamente wa ya gulako me Uganda jo ma dong lucan loyo ki i Uganda aye acwele kono me dongo i lobo koni kene acwele ni lucan yam acwele namba aryo jo ma dong pe ngeyo ber akwan ki i Uganda loyo i acwele. Ka winyo man, jo ma dong aconya loyo i Uganda aye codi. Pien ka pe ingeyo ber akwan in aconya. Tony ma pe iwac ni gin pe abaca pe owac ni kwan pe i Acholi wek ki Acholi aye dong odwogo i Acholi pien ka ki kwan pe Acholi adwogo dong i Acholi. Yam ki con ki con ludito mogo kwariwa mogo mbega ma gilwongo ni Ciga Moi dano ma laciga ngeyo ni wa ka dano ma laciga wun wungeyo leb Acholi ni dano nget laciga wungeyo wa kwara eno ni Kwaro me aryo, ka oneno me rok, waco ni en ni pa balo pa balo konyo konyo pa keme kede. Dano maleng ma oruko kono maleng ni en mito ni keme kwede in myero inene wek dano man acida acida mo. Dok i kare ca kingolo i wi dano ka ngolo bene pe mito ni remo gudong i kom ginne ciga ngat ma laciga kwanyo gin eni ki pien eni. I kare ca ka iuc ki kwot ki tong, gulongo lok me uc nyo ngat ki kwot ki tong ki pyeni, iwaco ni wod twon. Ka in laco adada awobeni tye angwen ma gin oa ki ki koro lingegi me cito kuman eni, iwaco ni yo gang ma tye. Kare ca iwaco ni gang ma tye, gibolo koro ingeye ki tong. Kony akol ki tong ki kwot tye i kom bedo-ni. Gin ma gire otole gitiyo kwede ni iye col myero anyera. Kom bedo-ni i wi lobo ducu, gang ma kiuc ki buk, ma kwotte buk, tonge kalam, aye gang ma gang mo bicung matek, bene gang mo biloyo lobo. Gang mo biloyo lobo eno. Ma yam acwele dong tye anyim i lok-ku, kome dong kiwanyo pe. Aweco wir wir, pien naka ka nongo naka acako lok cawa angwen kit meno, nongo aloko myero aca aboro nongo adano mapol adada kany. Ci oweko wawaco ni, Dok kabedo weng mono loko, winyo dano bene waco, mito gitim gin mo, mito gitim gin mo. Ento ngat mo waco ni gitim gin mo onongo peke. Lucwa amito kwo latin Lubanga Ambassador Raro Toro Ambassador dok alwonge kany kong wek en onge. Mito kwo adada ni ki wi lobo bot Lubanga owaco ni kinywalo i Acholi, kinywalo tuko kany. Kit ma Lubanga oweko kinywalo Moses bot Luyudaya i lobo Ejipto. Iwinyo man? Pien en aye obino bot awene mere, ci wabineno wa awene. Mito wuwiny man, wabineno wa awene, watim ngo? Wan wucako lwale wan kede, ka dong inongo wan wutye ka lok, ci waye jo lubedo man anga obicako dongo lawote. Ka mukene an dok cwara dok cito malo, en dok tye diplomat, en liro mere me alira, an mere ca mukene pien an gire lakoro, akwero lakoro nongo dok cito acito. Ci wanongo ni ma watye ka waco lok acel, watye ka lok be wamito cito i kabedo acel, te waco ni lok aryo-ni weng kibamo gudoko acel. Pi meno man, ka wacako ki kacokke, oo wa i pong twongo, ci pong twongo owaco ni, Aa, myero kiroc paco, gang acel-li myero kiroc odok i deyo pa cel ma yam macon, odok i gin awora ma yam dano weng giworo kwede. Odok ma gang pa Acholi, ka icito i yo i dyekalle, ci ineno won gang meno ni yo man gang pa dano. Kene dong dero pe dwogo i Acholi, dong bedo ber ka dero dwogo pien neno dero mit. Ci ka icito ki two amini kedi i gangi, ineno gutiya 40. Meno me cam ma kit dano keken ma pwod pe icito gang mukene. Meno cwinye kikome. Owaco ni, Eno ni waromo timone, anga ma obitimo? Pe ladit olaro otunu pe owiny doro. Ci owinyo ne, olaro otunu owiny doro bitimo pien gin bene acwele. Man me luwo adwa. Luwo adwa ne lokke ni lee me tim in icito ka nekone, dano weng cito ka nekone. Luot wer me otole, an angeyo wun wun myero wutole. Luot wer me otole pe gin gineno i dye bar kengi, gin ot aota keken, kadi gin dong ngeyo oc nining? Ento bar bipong, myel pong, nongo wun weng wua ka myel. Mon bene ki tung eni ki tung eni, wutim aman eni, wek wukette ki mwoc, mwoc ma bino oturu. Kati woko, kati woko ka roco gang. Omera in wato jallene. Kati woko ka roco gang. Waromo mako ot wenu. Kati woko ka pe in ki anga. Ka pe in iye kati woko ki anga. Penyo dong tyeko bot wun weng kacel acel. Wun wugure kany naka jo ma pe ni. Kiwaci ni kati woko. In kati woko pe waci wan. Kati woko. Kati ni woko ni dong inongo jo mukene okati ci dong doko wan. Ento nongo in itim ki i cwinyi. In bene gam ki i cwinyi ni, 'Ka pe an, ci anga? Roco panya cwiny-ni, ka pe ikango woko, anga ma obiroco? Dong roco panya cwiny-ni, roco panya cwiny-ni watimo nining? Wadwono lok i watiko ci wanongo ni me acel ki tic mogo ma tye ka timme i cen ma yam pe timme-ni, litino obabeo, mon bene dong mon yam yam i cwiny lweny ka dakoni lamera wa jalin laming odwar ineyo dakoni ki cwa ki co pien dako ma mer kono i yo awobe nywaro wun pe wungeyo man eni kiyeto dakoni kiyeto ni laming. Ludito pe guye ni laming nywako dakone ki co. En dako bene pe ngeyo anga ma obedo cware munywake ki teng yo lawot pe ngeyo. Dako mara kwor ma kamako i poto waco cur ki komi. Wun pe wungeyo lokke. Ento mon munyo cito tung ot pa ngeyo ka co munyo dong pe waco ni cur ki komi ento mon bene cito tero nyimo luwotgi. Gin ma yam pe timme pi lworo ma nongo. Mono dako acel-li me kato woko, dako ma kinyomo me kato woko i cot yam iwinyo kacel acel mogo iwinyo mere macalo lek. Wode dong penye ka mon acel ma kombeddi-ni ki mato torero ma wun co wumato torero. Torero neko te cowu woko i to ma pud ikwo, dok ibito dito maca me ayeka-ni, ma in te cowoni oto woko-ni, ka doko-ni pe kato woko, in dong pe ipenye dok. Pien dako ma kome oyoto pe kato woko, in iye ior, komi tye otong-ni, in iye ior, pi mato koni inen teko kekeni. Ka dong obwonyo kumeru dong itingo lalek dong me gono mero, nongo opamo, nyo yen abara. Ci wawaco ni, Me donyo namba acel, me donyo namba acel muweko watye ka wot-ni, ka wamito ni walok acwali, waa woko ki i bur eni, wacit ka ka ma myero wabed iye, wanen deyo pa cwiny kit ma yam jo mukene i kinwa oneno-ni, wacit bot kaka acel acel, wami lok bot kaka acel acel me acwali pa jong, pa cwa, dok kit ma gilwongo nyinggi dong wiya wil dong. Winyo man, wun aye wucit paco. Tye jami mogo ma kaka timo ki i nge kacokke-ni, ka ma aneno i kwanogi pa jo ma tye kato 40 ka kato 50 ma ludito tye kany. Ka wucito wulwongo kacokke pa kaka, nicakke tin, mot pa jo munongo ma onongo tye ka mato torero tye tingo atir. Meno cik pa kaka pa jo meno, kono torero-ni tekki i wod pa jo, ka imato lawor, imato me akikkine. Inong dako jo pa jo mo tye ka myel teng yo ni en idong pyere yom loyo pye. Wan bene mon wa pye gi yom ena pe ena pe myel teng yo wan wangeyo pye gi yom. In ding in ibedo ka yite kede ni ca mukene bene pyeri pe yom. Ci ci ka pa jo wa ni kom dog dako mo kinong tye ka lanne teng yo kinong kimak ka kwo. Litino kwan aa. Giko me yo kom dok lakelo mo kati ki cik ni gin onyo pe nongo bitime pa jong nicakke tin coyo tyeko gin 20 ko 30 oco ki atima man ni kwan ma kitimo pa jong lok ni me okec ki i ot okec ko i ot ka ngone ajike ni dako ki dini me lewo i ca weng dano gicito i agwe wun dong wulwongo ni agwe wa jami ma kikwero akwera. Tekke in wod pa Jong, mwakani dong 18, inyomo nyo pe inyomo, tutwalle jo munyo, cakke jo munyomo. I tok gangi woro pi woto gamente me pa Jong me kaka. Poto gwanna i gangi tye kwene ma tye gwanna cakke 50 cito kwede malo ki dong alip apar wa ento wot cakke ki 50 tye kwene ka onongo pe in inongo dok. Lakit obed pe i gangi. Dok bene ot mene ma dano a cawa aryo ki nucu en atye ka mol i poto, ni ca aryo ki nucu atye ka mol i poto. Ka kun ceng myero gunongo i poto, in inongo ceng dong ogedo gangi i potoni, itongo wa aryo adek kany. Kwok dong kwokke bene cot i koni bedo calo lalele, kwok ceng, pien imato ture. Pe kwok ma yam wan waneno, mego yam ka tye i pur i poto, Lucan ma gicamo cam mabeco, kongo ming ming gin pe gudo. Ka ineno ki ka cam ni ah meno dong okayo otyeko i kome kuman pingo pe bino naka pa two ki tiko mukayo i kome pingo tiko pi nene manyen. Timo po kwok aye olonge alonga kwok me yot kom aye olonge i kom mego nyo i kom awobi. Man kobedi ni Ineno ci wek amito nene ni uh ngat ogoto agoto i lanen me kome calo lanene kwok. Eno ni kaka romo kati ki cik ci lok atata ni winyo ka dong tye jo mukene ma watwero kati kwede. Ento nongo kong gin ma walwongo ni discipline nongo acwalo kom wore kengi nongo acwalo kom tye ki pyem. Pe giming, pe bedo i gangwa, pe bedo i kakawa, pe bedo i oda. Kit ma wabibino me wacone ni, Pam anekowa aneka, ngo ma myero watim? En ngo ma myero watim-mi ma dong pe dok iyeny icuk kit ma an awilo latin bedo kwena, en nongo ni Prime Minister, Prime Minister lemo man latin bedo kwena pa ma pe iyenyo cuk, nen lori bino tiri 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 dok itye kali. Ka in ikwanyo en gin ma gimito ni iwel maber, nongo kany kong iketo wel dok i acel, icito i atyak inongo en wel akit meno, icito kwene inongo wel akit meno. Wuwinyo man? Atamo ni ajik kakany, pien gin kare ca mogo an pe ocito i kom dwon, an ocwer cwiny oketa. Ento ma ao i kom twon, aneno gin atwero timo i kom twon, aneno yette pa cwiny, pyem pa cwiny, nyuto cwercwiny pa cwiny. Ineno ka wawoto ki akera akera calo min gweno, iya yom, pien angeyo ni acwalo pyem ni tic mingo bia ki i acwali wadok ka mero cwercwiny. Aneno bene ki i wangwu, apwoyo, angeyo ni Lacwec tye kwedwa. Dok bene wabia ki i jaba eni wacito wa i wi got malo. Apwoyo matek adada.